Bahaya dari tidur mendengkur ini sebenarnya sering disepelekan oleh orang, ya. Tapi justru berbahaya. Kenapa? Karena mendengkur itu merupakan suatu gejala awal dari beberapa banyak kelainan ya yang mungkin orang awam tidak mengetahui. Mungkin mendengkur dalam fase ringan itu tidak akan dikeluhkan. Tapi kalau mendengkur yang sudah mengganggu, itu akan membuat tidak saja lingkungan orang di sekitarnya tidak nyaman, dan juga bagi diri yang mendengkur tersebut. Mungkin kejadian mendengkur itu akan berakibat bagi terhentinya nafas dari seseorang dalam beberapa detik. Hal ini sering kita temukan pada beberapa kasus. Contohnya pada kasus-kasus di bagian THT, yaitu adanya sumbatan di daerah orofaring, di mana di situ mungkin ditemukan adanya pembesaran dari amandel, atau juga mungkin ada uvulanya yang turun sehingga menyebabkan sewaktu nafas yang masuk ke dalam rongga mulut itu terhalang sehingga menimbulkan suara pada saat tidur. Jadi sangat berbahaya apabila tidak segera kita untuk memeriksakan diri, dan akan berakibat penyakit itu akan berlama-lama dan akan menimbulkan komplikasi yang mungkin saat ini tidak dirasakan, tapi nanti lama-kelamaan akan menjadi berat. Penyebab dari seseorang itu mendengkur mungkin ada berbagai penyakit ya, seperti tadi yang sudah saya jelaskan. Salah satunya adalah penyakit di bagian THT seperti adanya pembesaran amandel, kemudian juga adanya turunnya langit-langit lunak sehingga waktu udara masuk ke rongga mulut akan mengenai organ tersebut, dihalangi oleh organ tersebut sehingga menimbulkan suara dengkuran. Ada juga beberapa penyakit lain yang mungkin menyebabkan seseorang mendengkur. Kita ciri-ciri secara kalau dia tidak tidur mungkin tidak bisa kita lihat ya, namun ada beberapa kelainan anatomi yang bisa kita lihat dari wajah seseorang yang bisa menyebabkan seseorang itu mendengkur, seperti mungkin dari adanya kelainan kraniofasial, artinya di kepala dan wajah dengan rahang yang kecil ya, rahang yang kecil. Mungkin kita bisa memastikan mungkin dia ini akan tidurnya akan mendengkur. Kemudian kalau yang lainnya mungkin kita tidak bisa melihat, kita akan mengetahui melalui pemeriksaan. Misalnya tadi seperti adanya amandel yang besar, atau adanya langit-langit lunak yang turun, atau ada saluran nafas atau trachea yang sempit. Itu yang kelainan-kelainan anatomi yang mungkin bisa menimbulkan suatu keadaan seseorang mendengkur. Untuk pengobatan memang banyak sekali yang bisa kita sarankan ya. Mungkin salah satu yang sederhana, orang mendengkur itu mungkin karena kelelahan. Itu yang sangat sederhana. Mungkin mendengkur yang ringan itu disebabkan oleh karena kelelahan. Jadi kita pastikan bahwa seseorang itu tidak istirahatnya cukup, artinya pekerjaannya tidak terlalu berat. Namun kalau memang terpaksa untuk bekerja terlalu berat, mungkin dipastikan bahwa tidurnya itu didampingi, sehingga sewaktu terjadinya dengkuran yang menimbulkan adanya
sumbatan jalan nafas atau obstruksi sleep apnea yang kita sebut OSA itu berbahaya karena akan terhentinya jalan nafas sekitar beberapa detik, yaitu mungkin sekitar 10 detik, dan seperti seseorang seperti tercekik. Jadi itu sangat berbahaya apabila tidak didampingi oleh teman yang tidur di sebelahnya, atau mungkin kejadian terjadi pada anak kecil sebaiknya didampingi oleh ibunya. Jadi kemudian pengobatan yang lain mungkin kalau memang sudah terlalu berat, kita memang membutuhkan alat bantu nafas ya. Alat bantu nafas yaitu untuk semacam masker yang dipasangkan di wajah, dipergunakan oleh penderita dengan mendengkur, supaya pada saat kejadian dia mengalami sumbatan, dengkuran yang menimbulkan sumbatan, dia terbantu oleh alat bantu nafas, sehingga oksigen yang masuk ke dalam salur nafas dia cukup, sehingga tidak terhenti secara tiba-tiba. Kalau kasus-kasus yang kita sarankan untuk berobat, yaitu mendengkur yang artinya sudah berat, dalam artian mendengkur yang sudah mengganggu, ya, mengganggu baik orang di sekitarnya. Jadi awalnya memang yang terganggu itu orang sekitarnya. Kemudian mendengkur yang memang sudah mengganggu bagi diri si pasien itu sendiri, artinya sudah sangat berat sehingga menimbulkan sumbatan jalan nafas, yang artinya terhentinya jalan nafas beberapa detik sehingga menimbulkan keadaan seperti tercekik. Jadi itu disarankan untuk segera berobat ke dokter THT untuk dicari tahu apa-apa saja penyebab mendengkur yang sudah menimbulkan sumbatan jalan nafas. Jadi gejala-gejalanya mendengkur yang berat, yang artinya sudah mengganggu baik oleh orang sekitarnya maupun bagi diri pasien tersebut. Komplikasinya kalau oksigen kurang masuk ke tubuh kita akibat adanya mendengkur yang sudah menimbulkan obstruksi, artinya sudah menimbulkan sumbatan di jalan nafas, itu banyak sekali komplikasi. Terutama mungkin itu kurangnya asupan oksigen ke dalam otak kita, sehingga menimbulkan berbagai masalah, seperti seseorang yang sudah tiba-tiba terbangun pada saat dia mendengkur dan terjadi sumbatan, kemudian dia terbangun secara tiba-tiba, dia mungkin komplikasinya dia tidak takut untuk tidur kembali, dia takut untuk tidur kembali, kemudian akibatnya dia kurang tidur malam, siang harinya dia mengantuk. Nah, itu komplikasi yang mungkin sering terjadi pada individu saat ini. Mungkin ya banyak sekali orang yang dengan keluhan mendengkur. Mungkin komplikasi yang lain seperti karena orang mendengkur itu biasanya pada saat tidur itu bernafasnya melalui mulut, itu terjadi mulut kering, ya, mulutnya kering. Kemudian komplikasi yang lain mungkin mudah terjadinya infeksi, ya, infeksi karena bernafas melalui mulut. Kemudian kita tahu di organ-organ di mulut itu banyak sekali. Apabila terjadi infeksi mungkin menimbulkan infeksi-infeksi di organ, seperti ada organ-organ di dalam mulut seperti adanya amandel. Itu akan berakibat menjadi komplikasi yang membutuhkan penanganan di bagian THT. Mungkin untuk tips mendengkur ini sebenarnya kita tidak sadari, ya, tidak sadari karena berbagai faktor. Pertama mungkin yang tidak bisa kita rubah adalah faktor anatomi. Faktor anatomi, jadi kita tidak mungkin bisa mengurangi bahkan menghilangkan,
Jadi tips kita mungkin ya, seperti tadi, menjaga jangan sampai terlalu lelah ya. Lelah karena kita tahu kita gampang mendengkur, mungkin supaya mendengkur yang tidak menimbulkan sumbatan jalan nafas, kita sarankan jangan kelelahan. Kemudian mungkin memakan asupan makanan yang bergizi sehingga tubuh kita tetap sehat. Kemudian berolahraga yang mungkin ringan, olahraga ringan yang bisa melatih otot-otot jalan nafas kita, sehingga sewaktu tidur aliran nafas yang masuk ke dalam rongga jalan nafas itu dari hidung dan dari mulut itu tidak menimbulkan suatu sumbatan atau menimbulkan suatu dengkuran. Untuk posisi tidur mungkin kita sarankan mungkin kalau mungkin tidur yang terlentang itu akan menimbulkan sesuatu yang fatal ya. Kita sarankan mungkin miring ya, miring supaya kita seperti kita umat Islam mungkin miring ke kanan, itu disarankan supaya memang berbagai macam keuntungan yang akan kita dapat, baik itu aliran nafas bisa menjadi lancar. Kalaupun mungkin terjadi dengkuran atau bahkan sampai terjadinya sumbatan jalan nafas, itu bisa dengan cepat kita bisa terbangun dan kembali berusaha menarik nafas sehingga kita tidak terlalu lama kekurangan oksigen di dalam darah kita. Terima kasih atas sesi tanya jawabnya. Salam edukasi.